खुलुमगा joto haste Tiprasani lugurongo ani mung Rakesh Debbarma tei ang Indian ni kausa para badminton Tabuk Indonesia wo omas ni 22 tarik থেকে 28 আগস্ট ajaga competition ni nai tei ar thangmani bagai ang already selected injak Tabuk thangmani bagai financial support is a problem mabai je hastani lugro tei khajanang rok je subanam sumai rok isa subadi je subnai rok tei abona ge Dubaio me maso thangmani TTR sito logi tei sapoton tong borok tei subai tongo tei tabugo subana nai pok burjak sini bubaga song tei sini TTR sini EM Sports and Youth Affairs Soil song tei deputy tei sini CM tei deputy CM borok subani tongo tei borok support already khani tongo ge Tabuk khan bagai je subanam sumero ang ani details rewana je subanam sumero khairoi subari tei ani thangpai prai khorjongone 2,50,000 hai tei ajaga flight ni simino up down ni 1 lakh hai thangtongo tei khap khaje ko booking rok aboni bagai tebo bari tongo enga hotel accommodation amhaira ro je ko entry fee ro amhaira ro je ko je logo ro khadana ro khanam sunai ro borok subak sanai ang ani asugor dina asor dibi mission to jotno share khai ambai